Turşu jî bar zara. Qena şima. Qediya, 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 qediya. Nika ti ju CD ma rê deke ha. Qediya. Ju CD ma rê deke. Ju CD şima rê? He. No herê kamî yo zirino? Wetî ti qalê kenê ki nika ti kardîya mi dest a. Na ungura şerab a? Ha, şerab a ya. Şima şimenê? Oo, şimeme. Şima Müslüman nîyê? Şima Müslüman nêşimenê vay. He? Nêje soru sormuş ki Müslüman nêşimenê. Sen sorman hatta bir kere ya. Vana şima şimenê? Tabii ya. La, la, Müslüman wena bol hes keno. Mardim şerab bişimo. Müslüman şerab bişimo, ez hes keno. Sen sorman hatta bir kere. Hakikaten na bol ungura weş. Na şerab weş a. Ha, çepikî, çepikî. Bismillahirrahmanirrahim. Anê mi rê ayb ya, anê mi rê ayb ya. A rind nîya na rinda, sivgaran a geyrena, xanika kengerî cawena, ti vanê qay serxoş a, a rind nîya na rinda, a rind nîya na rinda. Hele anê ti vindi, hele anê ti vindi, ayna kewte ser govindi, temaşe ke xo rê dêzî bindi. A rind nîya na rinda, a rind nîya na rinda.